Nanti pukau nami matutu ulau nami merhite. Urduk nak tertoron ni halak Batak. Sanggup mamuhai ulot dah. Sayang kia matutu di nama muahi tadi ramoti tu hatta satu nama menai satu dah bau jukon. Nuai petutu ada buah hatta ni nada tuan nama dok. Baris-baris digajah ina turun pangaloan. Bolu bersujud aja ada ido sioluan. Molo sioluan ibadah si sol-solan. Alai bolu duluan rodo akapa ngomoan. Naneng bersuruh mahami Tuhamu. Pergual nami. Asa alu-aluan damang bajo. Ima di nama buka. Nama muhai urduk nang tortoran nami. Hami bonani asyuton damang bajo alu-aluna tua mata para sirohai. Suang songoni nang tua mata raja inatta soripada bedamang ma alu-aluna naho partusi. Suang songoni nang tuname me nama godang sahak rodi nama tua. Rodi luluan na liat na lulus si tuan na torok bemang naho partusi. Mulu bersyukur raja ada ide siuluan, mulu di luar rodo akapa ngomuan jalo hamu ma sian hami bona disuhut. Asal mulai hami tu turun nang tortoran nami. Alam mula do ni nadengkan mula do nauli. Adong hatani na tuan nama dokon. Ni huturi na hotor marhaba ngama akapa paluan. Nang bulau nami matutu urdo nang tortoran nami bedamang magodang mula-mula. Gabi batu tu pergual pergosi nami. Uli jala ringado tu di urduk di halak Batak terlumobi mamardong haton gondang siapa guran. Asa taruli hami tu bonan dia suhuton nang sopan nami batu tu amata nomor tua di Batak. Asa hu sopa hami amata raja inata sori pada rodi si tuan atorok. Adong hatanin dia tuan nama dok. Sobat doina. Iman di dulu ni purba tua. Sobana do hinda hau tu sam. Sebado hita maradop pun akan ada tua. Terlumobi maradop pun tuan. Bedamang magotang sopa-sopai. Gabi batu tu dia mau pada nami. Anggiat tu kelas marahat ni di Batak mereng hami bonan dia hai suhuton. Nang humal yang batu tu hami di pogoni ulau dia do pani amata raja inata sori pada. Asia lihat tu panggabian parhorason hatuan terlu mobi hasangapun di hami bonan di suhutan lu mobi ma umum ma di popara di borsak sirumangur bedamang ma godang dia ti.
Gabi mapatin nami anggia bari tu pagi amat tari pata hagabion nang pasuk-pasuk talumo bima sangap dihani bonani hasuhuton. Bohadi hita bonani hasuhuton berdobu tu tikiat teh. Boleh neng marepas anang mahita marepas sambil marebo nulan nembusi ate. Tanya rumah tu hasatana teh. Gabi jala horas. Amang pade nami. Neng ujung nami matutur do nang tortoran ni hami bonani hasuhuton. Adong hatani na teo tuan nama do tinawina ay na tiyo binay mahotu panuhatan. Bedama magodag si tiyo-tiyo las padumo ma tuha sahatan. Oras, oras, oras.